Begréissen iech zur nächster Episode vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Jo, wéi lech gutt gedeit, am Labyrintgarten hu mer dat hei nach net wëlles. Mir maachen elo den Zugpunktgarten, a wann dat gutt leeft, Sniperen, dat leeft net gutt, a wann dat gutt leeft, da gëtt Swisthügel gemaach, respektiv ech menge mir maache vläit nëmmen ee Level. Der sollt jo schliisslech nach e puer Wochen eppes heivunner hunn. Ähm, Dir wësst jo, wa mer déi zwee hei giffe packen, respektiv déi zwee giffen hacken, da giffe mer den i-Souvenir jo och kréien. An ähm, ech loossen Iech do entscheeden, respektiv ech mengen, mer sinn eis eens, déi do offline let. Ech sammele lo einfach Levels un an da gëtt eng Kéier vläicht e Livestream gemaach zum Schluss vum Projet, wou ech nach e puer Saache kann mat Iech live kommentéieren. Also et si awer eng Partie Leit. déi dat hei verfollegen. Dat ginn also salzeg Parts. Sou, genuch predicted den Zugpunkt Garten, wou mer eis net sollen hänke loossen. A mer sollen am I06 all eis Géigneren drop klappen, wuertwiertlech gesot. Eppes Guddes, keng Zäitlimit, keng Tëntelimit, mir däerfe keng gréng. Dir mierkt awer och, wéi dat mat Millem hei draknätscht. Ma sécher dat. Dass néierens een Néierens virgesinn, datt mer do iergendswéis eng Kéier am Moment eis verschnaufe kënnen. Nö, natierlech net. Mir maachen dat do emol. Autsch, mir maachen dat do léiwer net. Mir waarde mol eng Kéier kuerz. Sinn awer net méi Sniper kënnen drop setzen, ne? Ja, wär vielleicht clever ze waarden, ne? Wie soll ich dat do meeschteren? Nobody knows. Okay. Hei sinn dann so Passage fir ze kräischen, nenn ech mol se einfach. Ech mengen, et ass ëmmer am beschten, sech sou Passagë vläit sichen ze goen, ne? Well ass mech schloen ass net sou gutt, net sou schlecht, pardon. Oh Gott. Ah, wat soen ech, awer si mer op Null, ne? Dat ass et, mir hunn néierens een. Keng äh, Speichermomenter, nix ëmmer. Wéi solls dat mat engem Dualklatscher wann ech gewolls packen? Dat gi ech elo mol gär wëssen. Dat giff ech awer wierklech gär gesinn. Holy moly. Dat ass eng Challenge, also wa wierklech Leit hei sinn, déi dat alles wëllen eng Kéier duerchspillen, all Respekt, mäi Respekt hutt der do op jidde Fall. Erëm ofwaarden, eng Kéier Kaffi drénken oder sou, ne? Sou, do ofwaarden, also dat ass mir net ze hëllefen an deem Spill. No risk, no fun. Wierklech net. Ich analysiere ein bisschen und ich bin aber nicht eens, von da versteht was. Okay, Schutz. Dat war schlecht. Dat war nach méi schlecht. Mir wären awer komplett bal rem drop gaangen. Also fir 21 ze kréien ass äh, ech gesi schon herno kommen und je vergiess. Ënnerwee. Dat zwéngen een wierklech op den Turm do ze sprangen. Hunn se se dann awer. Weess wat dat krasst ass? Ech maan et elo nach. Ech hu se net méi all. Ech hu se definitiv net méi all. Fir hei drop ze sprangen. D'Fro ass natierlech, muss dat man? Ech huelen un, vum Gefill hier schon. So, wär nach schéi gewiescht, wann ech schon hannen erofgefall wier. De Shiloh rappen, dat kanns de kengem erzielen. Awer absolut net. Ech hunn ee krut. A mat der do Taktik zéien ech de Level hei lo duerch, gell? Komplett an de Kapp geschoss, mee jo, esou si mer alt. Well et feelt eis absolut bal näischt méi. Dat do si se nach alleguer. Nach erëm erof. Ob en et sou soll maachen, ech hoffen et. Ech hoffen einfach net fir dat Spill. Nëmmen nach 3 iwwreg an ech gesi se alleguer, déi 3. So, just nach zwee. Elo hu mer all d'Snipere lass, déi mer musse lass ginn. An du bass och fort an hu mer et gepackt, awer selbst sou gepackt. Boah, ech weess net, ob et sou geduecht war. Menger Meenung no war et wierklech geduecht, dass de ronderëm solls dech do déi ganz Zäit befannen, awer net dat dote wat ech elo gemaach hunn, well bitte nicht nachmachen, holy shit, wat hunn ech do gezwafft. Mir kréien dofir och e Schlëssel, he got the key, dee Schlëssel dee mer oft an deenen Let's Plays hei gebraucht hunn. Ech kucken op d'Zäit, mir si bei 12 Minutten an ech benotzen d'Zäit andeems ech dësse Part dann all eis Coupons do siche ginn. Respektiv déi kleng Medailercher an dann bleiwen mer eng Kéier nach 20 Minutten an da geet nächst Kéier viru mat deem nächste Level. Dat heescht, déi Leit, déi keng Zäit hunn, an ech weess, a leschter Zäit hutt der oft misse laang nokucken, déi kënnen am Fong elo och ausmaachen. Ech gi just dat do maachen, ech gi meng Medaile sichen a méi ass et net. Natierlech e klengen Hoken un der Saach, Wisou sinn d'Medailen net direkt rabruecht? An Aber natierlech kënnt d'Level och nach spillen, mee man, dat ass fir mech offline, wou ech nach mat all Waff, wann ech eng Kéier Loscht hunn, et maache kann a wëll. An da gi mer bei den Automat an da wäerten 18 Minutte bal sinn, dann ass de Part fäerdeg. Ech mengen, dat maache mer da mol eng Kéier esou, well da kritt eng Kéier eng, ah Gott, dat, elo kënnt e bësse Memories alt. Bon, et ass alt Memory-méisseg, gutt, du gesäis eng Kéier alles, wat s de gepackt hues an dengem Liewen. Op jidder Fall, ech si méi wéi zefridde wat wéi et momentan leeft. Ob ech wierklech all Level packen, ech weess et net. Fakt ass, mir hunn d'Story gepackt. Fakt ass, mir hunn méi wéi geduecht gepackt ze packen. Dee Saz, deen huet elo erëm een opgeschriwwen an deen, deen freet mech nees, wat heescht dat? Jo, do ass just nach ee roude Punkt op den Idiote-Level an et sinn eben zwee Fragezei-, also gehackten, gehacktener dobäi. Ech mengen, et muss ee sech net schumme fir déi Leeschtung, déi mer hei hunn. An dofir muss ee sech awer schumme fir dat Spill, wat hien do gemaach huet. Déi elo opgepasst hunn am Video, weess, wat ech gemengt hunn. Ech hunn d'Spill net ernannt an ech hunn den Numm net ernannt. Sinn ech net gutt an deem, deem Business hei vu YouTube? Also méi maan ech elo hei net, well dat muss eng Kéier gemaach ginn an ech hunn eng Kéier Part wou ech et notzen. An dann hu mer wierklech, dann hu mer wierklech, wierklech bal bis Juni, wäerte mer scho bal national Feierdag elo ëm déi Zäit hu wou dat hei erauskomm ass, virproduzéiert. An ech hunn dat hei elo alles Ufanks Abrëll opgeholl gehat, mein lieber Jolly. Jo, méi Luxusliewe fir mech am Sënn vun ech kann och mol endlech Splatoon mat iech competitive méi üben an trainéieren. Mee jo. Dat wat och muss eng Kéier gesot ginn. So. De scheiß Handy machen wir nächstes Mal op Zäit, wenn net mal schön drin komplett ofgelenkt. So, do an der Seche ginn an hätten wir se all duerch. Dann also all duerch am Sënn vun déi mer konnte kréien. Respektiv d'Fro ass, ech mengen deen een kënne mer och siche goen, einfach äiskal. Mee bon, nee, dat maache mer net, well da giff der gesi wat an dem Level wär an dat fannen ech net korrekt. Sou, deen hu mer dann och an da gi mer e puer, aha, sou ass dat. Sou, sou spillt dee Mario Kart. Ähm, da gi mer déi an en an den Automat geheien. Ja, dat elo loosse mer sinn. Ähm, hate mer d'Souveniren all duerch? Déi hate mer all duerch. An du mierkt, et si 75 an respektiv et sinn mir nach 7. 3 do a 4 do ënnen ze meeschteren. An nächst Kéier maache mer dann deen, deen doten Déngs an da kréie mer fir den I d'Belounung an da geet et mam J scho warscheinlech virun. Esou, mir gi lo nach, wat mer wollte maachen, op den Tiefseehauptbahnhof eis Coins ëmtauschen. Ja, dat Spill hu mer och komplett versemmelt, Yoshi Crafter's World. Och guer net kaf gehat an wäert ech och wahrscheinlech guer net kafen. Sou, mir tauschen dann. Mir hunn der 8 Stéck, also am Ganzen hat mer der 9. Mir kréien, oh, dat ass gutt. An zack, also ech brauch ni méi Levelen nozespillen. Dee kréie mer och. Ah, déi Coins hunn och mat dran. Also kritt Dir net näischt, also do mierks de wierklech lount sech dat do ze spillen. D'Fro ass natierlech, ass dat do vir vir definéiert oder ass et randomized? Dat muss een och nach eng Kéier soen. Da kënnt Dir de Verglach maachen, wat ech elo krut. Bon, wahrscheinlech wësse méi, wat Dir deemools krut hutt. Naja, déi hu mer och nach eng Kéier mat. Ass grad gutt wëll et sinn nei Waffe rauskomm am Let's am am Spill. Sou mir hunn dann wierklech dat gemeeschtert. Mir hunn eis verduebelt bal mat de Suen an dat ass wierklech gutt fir mech am Sënn vun ech kéint nach vill do laanscht knuppen. Dir wësst jo elo dat Levels 1000 kaschte quasi an ech kéint 46 mol de Level versemmelen an dat packe mer jo och bal net hinzekréien. Bon, mir schwätzen net ze haart. An och ass vläit de Fall. Wéi gesot, nächst Kéier dann äh, dee leschte roude Punkt, deen doten am Zwisthügel gesi mer eis dann zréck. Ech soll lech merci nokucken, et war da wierklech 3, 4 Minutte laang an d'Längt gezunn, mee dat muss och eng Kéier gemaach ginn. Allez, maacht gutt, bis nächst Kéier. Ciao, ciao.